Tuni Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 10, a neu 1 pan 7. Pasian thu nai khat sung bang nasia takin ah i gen sangin ah, midangte le ei mahmah khami i hih ding hoihzaw hi ci-in ah G. Whitefield in ah eite thuhilhna in ah hong nei hi. Tua ahih manin ah a thanem thei ahi nungzuipite nuntaknate sungah mi siangtho Peter i thanemna le amah i kikhelzia khami ahihzia khat tawmkhat i kikum nuam hi. Guallelhna panin ah gualzawhna a ngah khami ahi mi siangtho Peter i nuntakzia tawmkhat en lehang, huihpi le tuihualte a muh ciangin ah tui sungah tum ding si ding lau ahih manin ah mi siangtho Peter in ah ama upna na khahsuah hi. A Topa ka thei ngei kei hi ci-in ah mi siangtho Peter in ah na nial ngei hi. Topa in a nungzuipite khe khat khit khat silsak in ah, mi siangtho Peter i khe a sil ding ciangin ah mi siangtho Peter in ah a Topa na nial hi. Gethsemane huan sungah Topa in ah thu ngen in ah a om laitakin ah mi siangtho Peter le nungzuipite na lusu uh hi. I Topa man dingin ah Roma galkapte Gethsemane huan sungah hong pai ciangin mi siangtho Peter in ah a namsau dok in ah Rome galkap, Roma galkapte sung panin khat i bil langkhat na satkhiatsak ngei hi. A Topa Peter in ah thumvei na nial hi. Topa thokik zo hi ci-in ah Mary Magdalena in ah mi siangtho Peter kiangah a gen ciangin ah mi siangtho Peter in ah ka mit tawh ka muh tek kei leh ka um kei ding hi na ci hi. Nungzuipite pen a Topa up ding thanem pahpah hi ta mah leh a tawpna upna picing hong neihkhiatna in ah bang hang hiam cih leh a Topa tungah itna picing a neih man uh hi. Mi siangtho Peter bek hi lo in ah nungzui dangte khempeuh zong a upna uh thanem in ah, kha thanem in ah om ciat uh hi. Gentehna in ah James le John te pen Topa tungah, Topa aw, hih Samaritan mite vantung panin ah mei khiasuk in ah haltum in ci-in ah a Topa tungah na gen ngei hi. Matthew ahih leh siahdongpa khat hi in ah mite muhdah mahmah etsathuai khat na hi. Thomas pen thu khat peuhpeuh ah a nial hamtang, a tuamtat nungzui khat hi. Simon ahih leh mi langpan nuam mahmah, mi langpan a uk mahmah khat na hi gige hi. Philip le Bartholomew te pen mi deidante na hi uh hi. Judas Iskariot pen a huaiham, Pasian nasepna pen sumzonna ah a zang nungzui khat na hi. Hih bangin ah nungzuipite zong Pasian nasepna ah amau thanemna ciat om hi ta mah leh amaute kipumkhat in ah a Topa tungah itna nei in ah muanna nei ahih manin amaute a kikhel Pasian mi hong suak uh hi. Tua ahih manin ah eite khat ciat khat ciat zong i thanemna ciat om ding hi. Hih i thanemna ciatte tung panin ah pianthakna, Pasian mi i suah theih nadingin ah, pianthakna i neih theih nadingin ah eite in Topa tungah itna picing i neih ding kisam hi. Tua bek hi lo lai-in ah eite kipumkhat in ah i sepkhop diamdiam ding tuni Lai Siangtho sungah hong hilh hi. Tua ahih manin ah eite in kipumkhatna le Pasian tungah itna i neih ciangin Pasian gam hong tangzai ding a, dawi gam hong bei ding hi ci-in ah tuni hanthotna tomno in ah tomcing in ah a kipia hi hang. Lungdam hi.